Pian col faian. Signore tome, questa xe la mia. Co rivo, rivo. Che dobae! Ah, e queo che go scrito magna, magna, magna e tasi, ve dito, me lo so apena magnà, che boni. I biscoti di Merendin de Padova. Sì, ma confesion, fioia, xe na roba spetacolare. Xe Nadae, che dobae. E Dio che ha scritto? Perché guardi qui? I biscotti xe dentro. No sta scorlare che te, no sta scoltellare che te rompi tutto. Beh, io adoro, ma go e lagrame. Belisimi, che boni.